nithatha ubumnyaka obungaka nibancane nje ningitsheleni kahle umlini akusaseyena wakini umlini. Ayiva le thongo owami intombi kaMacele. Mulweni yini namkela kuMamgobhozi TV. I hope bese nibukeleke season 7 episode 13 kaThando Nesithembu apho uTata Musamseleku ebekhutshiwe kuba i-birthday yakhe. And then ke ngoku owami intombi kaMacele kunye noMawande intombi kaMangwabe baye babiza uMacele bezokhalaza okanye befuna ukhalaza. Eyona nto ndenzela nale video kukuba aphosise bobabini, in fact kunye noMawande baye baphosisa. Owami uthi kuMacele uba utata wakhe uMusamseleku uthe makanike umnini ifoni yakhe, and then what if yena la foni ebesafuna uba ayisebenzise be ifoni yakhe yesibini. Bendithi uyaphosisa nje kungoba utata uMusamseleku wambuza ba xa usithi le foni ingaphansi kwale unayo kutheni lento ke ngokungayiniki umnini. Akaphendula, kwaqhutyekekwa wayekwa utata kakamnyanzela uba makanike umnini ifoni, and then yanguye ke ngokwesimbone ephinde sithi mnini ina enika umnini ifoni. Wonke umuntu wavuya, kodwa ngoku wenza ngathi wafoswa uba makanike umnini ifoni. Wangenelela ke noMawande kaMangwabe wathi umnini njoba ethengelwe ikeyboard nje ngubaba ude wangqilisisisa noba la keyboard ngeyakhe. Akaqhubekeka la mntana wathetha uba umnini wathi ikeyboard tata ndithi ngeyami kodwa ke ndizawudlala kunye nabo. Wade wabuza noba xa emiyekile ke ngoku umculo izawuthini la keyboard. uMacele wabechaza uba hayi kaloku ikeyboard ngeyakhe igift. Wathi yena umnini like babengafanelanga ba unikiwe la phone ngoba eza gift ibingezabo kuba bebehambe bayohlolwa. Bathe abantwana besithembu ke vele babangela hlobo ibaninzi idrama. uMacele ufane wangathi uyabathethisa ebenza lonto leyo kuba ebona icameras, otherwise la mntana yakhe ufuze yena. And baniyakhumbula kweza seasons phambili zikaThando Nesithembu uMacele wayengaqhelwa, andithandanga tu into yenziwe nguMawande noowami, kodwa ke sakhe sibone ba izawuthini into yabo ngoba ikhona ishow yabantwana bakwaMseleku ebizwa ngoba Izingane Zesithembu. So mhlambi nabo ezibekhula bazawuphela bebapha kula show, sizayibona into yabo. Mamgobhozi ke uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.